Yn y benod yma, mae Hana'n edrych ar y rhaglen orffenedig am y tro cyntaf. Na, sylw na. O, na, sylw na, gwbl. Mae hwn yn disaster. Gwersi rasio gyda Rhys Lloyd. So, dyna i fod point of entry amser. Okay. A mynd ffora. A eili'r tad Hana'n esbonio siwt mae Jack in the Box yn gweithio. So, bydden nhw gyd yn agor i'n bryd. Bang. Yes! Diolch, Carwyn. Good, diolch. Lle rhaid ni'n neud hwnna, to, na'r... Chos mae hwn yn disaster. Yeah. Gofyd, e? Wow. Ta-da! Bright. Mae serious lliw arno fe. Ond mae eitha neis, ti'n meddwl? Odi, mae fyn. Reit, cwn i off, de. Slowly does it. Slowly does it. How many people does it take to get a mini out of a trailer? O, Odi. mae'r wheels rhy agos fyna. Front left. Well, wyt ti'n sylwi nawr na cornel gynta? Ie. Byddwn i'n gwneud tact. Ie. Gei hwnna, trwy rydd nawr. Ti'n cael y mini ma mewn? Mae rhaid fi gyfalu, troi ni gweld chi erbyn, sa'n jwmpo mewn i on. Sorry. A ni. Ei, mae da ni, boys. Oh, well done. Last push. Right. There's a scene in Mr Bean when they push him in, isn't there? Yeah. Yr armi, neu beth fe? O, na ni. Ti wedi cyrraedd Crymych yn saff. Reit, so mewn fan hyn, ni'n gallu cael gweld siw mae popeth yn... Sort o bach o design master. Reit, oce. So ti'n neud popeth ar y computer? Orin, so byddai'n paratoi popeth fan hyn nawr, cyn hala nhw draw i'r machine i dorri mas. Na clever. Ori, ie. Licsen i weit o fi, ond y machine sy'n neud y gwaith caled. O, na ti. Dwi wedi bod yn cael bach o play cyn i chi ddod. Oce. O, waw. Cwpl options fyna. Fi yn licor trydydd i'n lawr. Hon fan hyn? Ie. Ie, fi credu mae fe'n clwbu mewn gyda'r car fel y D. Di, mae'r di, neis, ydw e? O, di hwnna'n fwy cymleth wedyn ar rai arall? Neu ti'n meddwl nhw gyd yn mynd i gymryd rhyfryd yn amser? Na, maen nhw gyd yn mynd i fod rhywbeth yn debyg, really. Be bydd yn neis i ni falle yw rhoi enw mini Hana Medi fe enw'r gyfres ar y car rwle. Digwydd fod, mae vinyl Davies i weddol debyg i lliw y car. So gallen ni wneud e'n hwnnw. A wneud e'n ôl yn y lliw na, reit, ie, oce. Rhaid dewis ffont wedyn, fyd bydd e? Ie. Na, sylw na. O, na, sylw na, gwbl. Sa'n siŵr bod ti hwnna fyd? Mae hwnna'n o reit, ydw e? Ti'n meddwl? O, fi'n credu bydd yn edrych. Dda teulu, mae fe'n bold, mae'n obviously beth yw e, ydw e? Yn gwyn neu yn lliw y car? Falle gwyn, ti'n meddwl? Ie, falle fynd, wel, y silver na fyddwn ni'n oso. Silver, ie. Mae fe'n taio fe mewn mwy, ydw e? Ie, fi ddylai hwnna fel nawr. Ie, definite. Ech yn gwyd, ydw e? O, bydd yn eich yn neis. Rhaid yw'r lliwiau... Sa'n siŵr, dwi'n moyn ti weld rhain, dwi wedi bod yn coto'r un wrth o ti yma. O, just in case. O, gosh, waw, drych ar lliwiau, choice i yma. Ie, mae gormod fan. Mae'r gold yna neis. So, mae ddim... O, ie, fi'n gweld, o, mae'n dechrau ni newi nawr. Cof off. Brilliant. Mae fe'n... Yna ti wedi neud e. Am y mis gynta ti'n neud y job, mae fe'n... Ar ôl ni. Hwn yw'r peth fi'n hedo mwyaf. Na, beth i ffyrra, le mae'r... Rwy'r risiel fel Ie, ti'n beth, mae eisiau feddwl nôl rwy'n credu, achos os ydych chi di fyny, mae'r E-dot o dan y handle, so... O, oce. Nôl Beth i fyna? fyna. Cyn ti'n neud e, yn y gywir sy'n mwy o D da fi. So, os mae hwn yn mynd yn wrong, bydd rhaid chi dyn nôl fori. O, ffair o'r pressure gyda fi. Reit, oce. Oce, ie, tyn hwnna reit nôl. A'r neu'n siŵr bod y D'n sound iddo. Na ni, mae dati. Na, yn sound i'r... I sound i'r papi? O, sound so i'r top, fa, reit, ie. Diolch ti na. Cadw ddod, mae eisiau... Cadw ddod? Ie, o, fan hyn, i cael yr... Mae eisiau feddwl da fe? Ie, mae eisiau'r cwbl. Reit, oce. Na Good, ni. so, digon fyna? Ie, Torri o, hwnna? mewn i'r E-dot twist, e. O, dati. Yes, ysdi ni hwn bendina, ynddo? Eis, torrai, dala di hwnna, torrai i fan hyn. Ie, so... Na ni, iawn. Os i di nôl â hwnna nawr,
Mae'r marker da ti, so dilyn masking tape, joino lan i liweddau cynni. Iawn, spot on. All the way. A pob beth. Mae'n edrych yn rwydd, ond so fe'n rwydd, ti'n meddwl bod ti pob beth yn goffo bod fel yn lein a y gaps rhwng pethau, pob beth yn straight. Mae'n job y jawl, ydw e? Mae rai fi gyfaddau, byddai'n falch i benni hwn, achos ni fel arfer, ni fel arfer yn gwneud lorries a buses. Mae'r pluniau wedi cael tough day yn mynd lawr. Ie, ti wedi goffo o'r pengliniau heddi. Plygu lawr i wneud y mini yma. Job done, Mae boys. un sticker bach dy fi ar ôl, sa'n mwyn ti moyn e. I roi o dan o. Pam ni? If you can read this, something's gone horribly wrong, neu help. Help! Ti'n gwybod y ffydd na ti yna fi, ose? O, ro ti wedi fi stickers a card, ti'n meddwl, pob lwc i hon. O, diolch ti Carwyn, mae wedi bod yn briliant i weld y car yn newid completely. Mewn, ti'n gwybod, really, hanner diwrnod y fe. O ni, so na, mae wedi dod eitha da. Edrych yn briliant, diolch yn fawr i ti. Mae'n edrych yn ffast, no? Edrych yn ffast, gewn ni weld os fydd e. Pleasure doing business with you. Yeah, great. Ti sy'n talu? Na, fi sy'n talu, ac un arall sydd wedi bod yn talu am Hana ers blynydde yw Morris Bach, a.k.a. Tad Hana. Edrych a pwy sy'n fan hyn? Oh my god. TCN fach. TCN. Wel, da fi wedd yn newydd. Ie. Brand new 2005. A God. gwynt wneud yr RSI, Roger Abercrac. Peder stage gyntaf fi'n credu, oedd Higgins yn lido. Ie. A fi a Blonquist wedyn dablan am second a third. O, reit. A wedyn, dath pwli off o dry sand pump, dy fi. Dath gole oil arno. Dyna ni mewn yn ganol y trash yn y stage. Phil Clark, da fi dre, a hwnnw'n dala gole. A wedyn, des i benig a gafel y cwbl yn y parts i gyd yn y symcar. Rwy'n sy'n cwbl nôl arno. Ie. A tan o elan, away, mas o'r stage. Ie. Ond elon ni nôl, dropo ni nôl i 49. Oh, God. So dros y 3 dyrnod nesaf wedyn. Ie. Delon ni all the way nôl lan i 6th overall a ennill y clas west. Ah, well done. Brilliant. Joy ni gael yn ôl. A thai beth o ffwrdd o, Reit, ewn ni mewn mynd e, achos ti'n mynd i dysgu fi heddi beth i siwt engine yn gweithio, achos yw'n clywed y fi. So, hwn yw beth yw engine yn edrych fel? Wel, mae'r gearbox dim yna. Reit. Mae'r block assembly dim yna. A hwn yna lan i'r head a rocker shaft a'r tapet. Mae fe fel jigsaw. Ydy. Mae side casing da ti wedyn. Reit. Wedyn mae gears da ti fyw. Mae yna wedyn y linko'r crank i'r gearbox. Reit. Mae flywheel da ti'n mynd ar y cwbl. Mae'r cwbl a ben i gilydd yn lle bod e tu ôl i gilydd, o'r teip o beth, dwi'n? Reit, oce. Ond a beth o'n nhw'n neud wedyn, bod ti'n moyn bach o bower wedyn. Ie. Obviously, maen nhw'n bwro'r bloc. Beth yw boro'r bloc yma, ddod? Mae'n neud y twller, os bloc da ni'n mynd i weld. Wel, drychwn ni ar y bloc hyn, deret. Oce. Neud y twller na fwy o seis, bod y bord i fwy o seis. Reit, so be, bod mwy o power, Mae hwnna'n criso'r power wedyn. Reit. Ar yr clas y miglia, mae hawl ti bwro fe 20 thaw, which is 0.50 over mil. Reit, oce, y twlle na wedyn. Y twlle na. So mae piston di fwy o seis wedyn. Reit. So mae'r compression di'n codi. Ie. A wedyn mae eisiau ti mesur y CCs yn yr head wedyn. Mae head yn ni. Head i gama? Beth yw- Co head man yn. Beth yw head, sori, fe ti weid wrth i Wel, mae'r head yw'r pishin top wedi sydd ydy. Ie, ond be mae fe'n neud? So mae'r valves, mae'r yn agor y cae. Reit. Firing order di 1342, so mae 1 yn agor. Reit. Yr next un sy'n agor yw 3. Yr next un sy'n agor yw 4. Pam dwi'n mynd 1, 2, 3, 4, da? A lle di mynd cael ni? Pam? Piston number 1 a 4 lan rhywun pryd i'r top. Reit. A mae number 2 a 3 lawr y bwr. Reit. So bydden nhw gyd yn agor rhywun pryd. Bang. Bydden nesaf ni. Bydden ni'n plygu fals. Be sy'n tu ôl fan hyn wedi? Ragor y pethau mini sy'n fan hyn? Ie, da ti fan hyn nawr yw special steel crank y gownt mini. Reit. Crank. Beth yw crank to? Crank sy'n troi'r conrods. Mae'r conrods da ti fan na. Reit. A pistons di. Okay. So mae'r reina, ti gweld hwnna, mae hwnna'n bolto i'r reina. Reit. O ie, fi'n A mae'r gweld. crank yn bolto i'r bloc gyda'r main bearings. Okay. Big end bearings di hwnna.
So mae'r yna'n special rods. Maen nhw'n hate section rods. So mae fel hate section, fel gyrdyr typ o beth yw hate section. Okay. Ond maen nhw'n gryf. Maen nhw'n llyfrefo lan i 8.5, 9. Bach fwy. Okay. Depend o faint ti'n moyn. Hwna bloc i ti'n mynd ar, dim granc yn fe. Right. So mae 3 main bearings i ti, ar mini. 9 mynd a cranc ynddo fe, standard engine. Okay. So mae'r main bearing di'n dal ar cranc, un yn canol, centre main. Mae'n arall da ti'n mynd a. A wedyn, na le mae'r conrods di mynd yn sown, le mae'r pistons. Right. Sown mynd a. O, ti'n mynd hwnna missing. Yeah. So, ti'n gweld nhw? Ie, fi'n gweld nhw. A ti'n gweld y siap y cranc. So mae un yn mynd lan, a llall yn mynd lawr. Ar mini, mae'r gearbox ar engine yn un. A o'n i ddim yn Wel, sylweddoli ar na. escort nawr, mae'r gearbox yn off, dwi'n na byd yn neud yr engine. Ie, o'n i ddim wedi sylweddoli bod e'n un. So hwnna'n interesting. Na'r ger wach yr un sy'n joino ddau dy gilydd hwnna. Gearbox yw hwn fan hyn? Gearbox parts yw ge. Mae'r main shaft i fyna, mae'r lace shaft i fyna. Good God. So fan edrych, fel byddwn ni byth ti'n meddwl bod gearbox yn edrych fel Fel mae'r bits na i gyd mewn yn gweilod yr engine co. A wedyn ti'n dod mewn i wedyn, os ti'n gweld rocker shaft, mae dwy deip o rocker shaft fan hyn. So beth yw rocker shaft? Hwn sy'n ar ben yr head, Right. man hyn, sy'n agor valves. So pan mae'r cam yn rhoi, mae'r pushrods yn un lan a lawr, Ie. a mae'r pushrods yn mynd sound i hwnna, a mae'r lever na, y roller bearing na, mynd ar ben y tapet a mae'n agor y valve. So mae induction ydy, compression, power, exhaust. Basically, ti'n treol dwblu y power beth yw'r standard engine, really. Right, okay. Which is 135, 140 ti'n licio cael. Ie, horsepower. Wel, o'n i wastad yn neud law with 100 brake horse am bob 1000cc. Right, okay. So 1300, dyle o 130 horse dydy, os oedd efo'n good engine. Okay. Ambell waith, gallai mynd backwards. Oh, that's not good. Good. Na'r aim yw bod ti'n lle 130 horse mas o 1300, that you're not far off. Shit, mae lot i cofio, dwi e? Ydy. Sio ti'n cofio fe gyd? Fi wedi gwneud lot o ge. God, ni ddim yn gwybod ble i ddechrau. Dechreuais i fildo engines i fi'n unan. So ni'n 15. Oh my God. Wedi 10 years yn ôl yw. Na, whatever. Ia, gweithio yma. Na, pa gweithio yma. 45 years ago. Ie, ni wedi gwneud 45 years yn ôl. So basically, ti'n dechrau off o engine metro i gael y bloc a i gael y casi yn y gearbox. Ond mae un o'r una nawr, basic engine, yn neud 1000 bynne. Right. O'r metro blynydde nhw, ddim gwarth 1000 bynne. Ond mae'r engine yn neud 1000 bynne nawr. Wow. Ti'n ffili cael un. Ti'n ffili cael nhw'n ragor. A mae endaf fan hyn yn colecto nhw wedyn ni. Y peil fe, drach yna. Wow. Amazing. Yna fe. Nawr te, mae'n amser i Hana cael bach o seat time. Cofe, Resident Performance Driving Instructor ym Pembrey, Rhys Lloyd. Gyrwr ifanc y flwyddyn 2008, pencampwr cenedlaethol rasio ceir sylwn 2012. Felly pwy well i hyfforddi Hana ar drac chwedlonol Pembrey? Pob lwc, Rhys, bydd eisiau fe. Siwr i Rhys? Ai, Hana, ti on? Good, diolch. Rhys i gwrdd o ti? Ie, ti'n edrych mlaen? Sa'n fi edrych mlaen, fi bach yn nerfus, mae'n rhaid i weid, achos fi wedi ffilmo ar trac Pembrey loads o weithiau. Ie. Mewn gwahanol events, ond fi erioed i dreifo yma. So, fi teimlo fe fi'n nabod y lle, ond y gwirionedd yw, sa'n nabod y lle o gwbl. Ond ti yn? Wel, gweithio fo fi, anyway. Yes, mi eisiau bod nervous, anyway, definitely not, twad. A fi rown i dangos like, lanes y te, ble i breco, couple of pointers y te. A wedyn, i chi'n stop o rown, a wedyn, gweld sy'n mlaen rhan. OK, so nhw'n straight forward. Yeah. OK, jump ni mewn? Yeah, let's go. OK, cool. Sef yn dod, ti di fynd. So byddwn ni'n mynd mas yn, so fel gweud, lap o doi cynta, so ewn ni look round, dangos sedi round, fel pwy ffordd mae'n mynd o bopeth. So dyle i fod yn point of entry amser. A mynd ffora. Na, so fi'n ffra, fi'n mynd trwy gol, ole. So mynd lawr i'r cornel cynta, da. So mae'n eitha tin, so bydd hwn fel... Ydy, mae hwnna'n herbyn, so bydd fel second gear, ti'n troi mewn eitha hwyr, a wedyn mynd i wso bach o'r cyrbwr ti fewn. A wedyn just gad y car fel, ti'n mynd mas i'r tyfas wedyn. Right, OK. Torri'r gornel, eitha tin. Torri'r cornel, wedyn eto, lan i'r trydydd, wedyn bydd ni'n torri... Iwso'r bits ma, cuts ma, ie? Ie, iwso i gyd wedyn, fwyaf ti'n gellu, really. A mae'r cyrbs eitha smooth fyd, so maen nhw'n oreit i wneud drosto. Ofan mynd arno nhw.
Mae'n edrych yn pet, no? Mae nhw yn, ie, so ti'n meddwl bod ti ddim bod mynd arnyn nhw? So mae hwn eitha cyflym, so bod ni jyst yn torri'r hun eich wen fyn, wedyn jyst siarad bach dy fyw na. A wedyn bod ni'n gadael e do mas o reit draw i'r dde toren. A wedyn mae hwn yn cornel eitha teit, a ti'n ffili gweld... Ti'n moyn mynd mlaen? Ie, oeddi mae'n eitha deceptive, so breco eitha hwyr a troi mewn. O, fel a? Ie, jyst yn agos i'r O, ne, fod yn agos yna? Ie, agos i'r markers na wedyn, ti'n fawr? Sa'n gael gallai ddim yn agos yna? A wedyn, yr un peth ochr draw wedyn. God, ti'n mae'n rili anodd i meddwl beth i pwy ffordd ti'n mynd a pwy lain ti'n cymryd. A fwy o cloi ti'n mynd, a fwy o popeth yn dod lan i, mae popeth yn digwydd fwy cloi, ti'n fawr? So tro, bod ni'n cadw fe wyth o fryn. So dim yn ffran. Dim yn ffrin. A wedyn mae hwn eitha deceptive fel. So mae'r corner reit pen draw. So ti'n aros mas eitha hir fan hyn. So sy'n ni moyn troi mewn y corner les bod ni fel fan hyn. A wedyn troi mewn eitha hwyr. Jyst i agor y corner lan i gyd y te. A wedyn jyst i wso gyd o'r cyrb ar y tu fas wedyn. Jyst i cadw'r speed i fy'n land, fyd. So mae corner lywydd fan hyn dyn ni to nawr. Mae hwn eitha caled i gweld. So wedyn mewn i fe eitha cyflym. So iwso bach o cyrb ar y tu fewn. A wedyn lawr gyr. Iwso cyrb ar y tu fas, nwyd. A wedyn ni'n dod lan i'r corner ola wedyn ar y lap. Mae hwn sy'n mas y tu wedyn i'r straight wedyn. So troi mewn eitha hwyr. A wedyn... Mae hwn yn corner eitha tric. Mae hwn yn lot dal y bloc yn ôl mas. Ie. A wedyn jyst gad y car i dod reit mas wedyn i'r tu fas na wedyn. So, ie, na lap o Pembrey te. God, mae lot i gofio ti'n modd. Mae fwy technegol beth ti'n meddwl. Mae lot... Ti'n meddwl beth ti'n dreifo rhwng trac tarmac sy'n llydad, ti'n meddwl on yn ni, I'll just drive around. Ie, odi. Os ti'n siarad yn iawn, ti'n meddwl, mae'n eitha... Ie, as in, fel fi'n gweud, ti'n meddwl bod trac yn rhoi, dwi'n meddwl rili ddim. So, ni row nawr, ni'n lap bach fwy cloi nawr i weld beth ti'n meddwl. Oedd yna ddim digon gloi fyna? Na, dim quite, Oh my god, okay. Oh wow, okay. Oh my god, oh my god. Oh my god, ti'n... Oh my god. Fi actually bach yn nerfus fan hyn. Ydy, ie? I know. So, ti'n nerfus? Achos ti'n mewn car tewl, really. So, ti off y beth a hwyr, a wedyn, troi reit mewn, iwso gyd o'r car. Beth sy'n hwnna, by the way, sy'n bod? O, just fel soft, mynd a soft na fe, Oh my goodness me. Troi mewn fyna. Oh my goodness. A cael mewn ochr draw. Oh my god, Troi oh my god, fyna. oh my god, okay. Fi ddim yn meddwl nes i ddim mor gloi yn y car yma. Jesus Christ! A ti. Gad i mas yn reit fas y tu fas, ti gwneud lleir y tu fawr yn. Oh my god. Sa'n no way mynd i gallu mor gloi yn. Jesus Christ. Off y brakes fe, a mewn. Bydd cael ei redeg reit mas yn. Ie, ti'n gweud gadl e fe, ond Jesus Christ, mae'n hwn yn bloody ffordd bach, ai. Oh my god. Right, go ti nawr, Oh god. Okay. Ti'n eich mlaen yma? Sa'n gwybod, sa'n cael ei ddweud mynd mor fast a tir i, sy'n Na, beth ti'n iawn, Brexo. Mae'n rwt yma. Oh, lovely. Ti'n jumpa mewn. Diolch, reit. First things first, symud y set ma'n mlaen, o'r bod trad fi'n llytio'r pedals. Lovely, okay. Coni off. So, ni lawr i diwedd y pit lane ara. Rhybydd, iaith gref wrth i Hana cael bach o drafferth gyda'r gears. Os o'ch chi'n meddwl bod iaith fi gyn wael, so chi wedi clywed gol eto? Ie, cyda'r second. Dilyn yn mynd yn. Ie, mae'n eitha teffro. Ie. A chi di fel lan i third wedyn. Hal. Chwarae. Cael ei second. Reit, cael ei weithio. Second? Third, na, cael ei third, ie. Third, na fe. Oh, right. Assistant. Go, lan i fourth run. Just build a land speed to it then. Na fe. Ti'n iawn, gari fynd y bach yna. Ti'n relaxo am eto yna. Ie, mae'n... Y ges i'n becso beth i nawr, fi'n ffili newid o. Halleluia! O'r diwedd, mae Hana'n cofio siwt i ddreifo. Na fe, a ni'n cadw accelerator lan i fourth. Cadw accelerator, cadw fynd. So fe, spot on. Na wech, na lot o wech. Reit mewn, go on, reit mewn. Brilliant, na fe, hwnna'n wech o. Troi gres lawr, Rhys.
Trai fe lawr. Lawr i second. Digon o speed trwy ddod fyna. Ti'n licio corna na, dy? Dwi? Mam. Mae hwnna'n gorau ti hwnna, ti'n licio hwnna, ie. Ti'n mewn iddyn nawr, dy? Ti'n expert nawr, dy? Ie, so ti'n edrych sydd i fach hwnna. Oh, good, really good. Okay, os ti'n neud na fel 3 more sets fel la, ti'n mynd i fod ymlaen amser o gyd, obviously. Fi'n meddwl mor wahanol bydd yn car arall na. Effectively, mae'n exactly yr un peth, really. Just think fel that, okay? Ond yn ei beth sy'n mynd i fod gyda ti, ti'n mynd i fod, obviously, mae'n tydi fel y sŵn, y car, a popeth yn siglo, popeth fwy o sŵn fel, ti'n fe? But in terms of fel beth ti'n neud principles yn dreifo, exactly the same. Wel, dwi'n mynd ar y diwedd o dda. Oedd e'n dweud. Dwi'n ges i wystad yn ar y diwedd. Diolch masif i ti, Rhys. Na, mae'n iawn. Ti'n meddwl bod fi wedi gwella rhywfaint? Siw gwybod lot, ie. Bob lap, o ti'n gwella bob lap a o dechrau diwedd, ie, lot o waniaeth, wad. Ie, bach o confidence eisiau. Ie, o ti'n meddwl bod ti'n dod lan dysgu lot, ie? Ie, fi wedi dysgu loads. O'n i byth yn meddwl byddwn ni actually mynd... Er o fi ddim yn mynd mor gloi o ti, o'n i byth yn meddwl byddwn ni actually mynd mor gloi nes i yn y diwedd. Ie, di stica beth ti'n neud, so fi'n gwybod mae lot o waith o flan ti, bennu'r car off, a bilo'r car nawr, a dyn... Pob lwc gyda fe gyd, rili. Diolch. A deud i lawr pan fyddai'n ôl yma yn cael go iawn? Ie, rwy'n gwybod, ie, dyfyn ôl, ie, definitely, ie. Dyfyn ôl gweld trwy dim mlaen, ie, cefnogi te, gweld diddordeb fel trwy dim mlaen, rili. O, diolch, Rhys. Pob lwc gyda fe gyd, ie. Ti'n rhoi bach o confidence. Ie, na, mae'n iawn. Credu bod fi'n gallu neud e, so diolch. Na, mae'n iawn, problem. Thank you. Yn y benod nesa. Jyst i rhybuddio chi, dyw'r penod nesa ddim yn neud unrhyw sens o gwbl. Tal sôn sugar. Pethau'n very important yn ei siarad efo ti. I know, my ass hurts massive. Heavy f***ing stuck. This feels awkward.